Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Digitunni tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia. Tere, head kuulajad, käes on 29. märts, mis tähendab, et see on märtsikuu kõige viimane digitund, mida te just hakkate kuulama. Ja meie räägime täna saates ikka oma lemmikteemadel. Ja kes on meie oleme Hans Lõugas ja Henrik Roonemaa, saatejuhid, siin Meelis Väljamäe, täna meiega koos Veronixist. Ja me tahame rääkida teiega sellistest teemadest, et esiteks meie oma koroonaviirusega võitlemise Hoia äpp, selle Bluetoothi timmiti nüüd veidi paremaks. Ning küsime, et kas unistus maailma ühtsest vaktsiinipassist üldse kunagi täitub? Edasi võtame teemaks Wi-Fi 6, miks on uus Wi-Fi parem kui vanad ja miks peaks mõtlema, et kui te sel aastal mõne Wi-Fi seadme ostate koju või kuhugi mujale, siis jälgige, et see toetaks Wi-Fi 6. Reisimisega on nagu on, aga samas natuke ka on ja kui keegi kavatseb reisida Eestist Suurbritanniasse, siis tuleb välja, et mobiilikasutajatele on Brexit toonud kaasa palju halbu uudiseid. Ja maailma kõige levinum telefoni tarkvaraplatvorm Android lihtsalt nädal aega pani inimestele näkku, võiks niimoodi öelda, ei toiminud. Ja uudiseid meil on tegelikult siin sabas järjekorras veel, aga vaatame paljudeni me jõuame, võib-olla võiks rääkida Apple'i protsessoritest, mida on nüüd jälle kiirustestitud ja kuidas need tulemused siis võrreldes Interiga on ja uuest sotsiaalvõrgustikust ka. Aga kui jõuame, siis jõuame, kui ei jõua, siis järgmises saates. Digitund. Läheme siis digitunni uudistega liikvele ja Hoia äpp, mis sai valmis eelmisel aasta suve lõpus vist, oli esialgu kasulik abivahend, et aidata siis tuvastada olukorras, kus keegi saab viiruse, et aidata tuvastada, kellega ta on kokku puutunud, et teised inimesed teaksid ennast ka hoida. Hoia äpp on nagu, te võite kaasa kommenteerida, vastu vaielda või nõustuda, aga minu arust on saanud natuke kriitikat, et ta ikkagi ei ole ma hästi oma tööd täitnud, aga ma ütlen ka kuulajatele ära, miks me sellest räägime. Hoia äpp on siis nüüd saanud tarkvara uuenduse, millega põhimõtteliselt seadistati natukene Bluetoothi signaali tugevuste arvutamist, et tuvastada nüüd 2 korda rohkem lähikontakte, et nüüd uuendatud äpiga, kui juhtub olukord, et inimene märgib, et ta on haigeks jäänud, siis ta peaks olema kogunud 2 korda täpsemini ja paremini seda infot, et kellega see inimene viimase 2 nädala jooksul on kokku puutunud. Ja ma vaatan praegu seda artiklit, mis hea kolleeg Kristjan Ats-Mägi Geeniuses on kirjutanud ja mulle meeldib see esimene lõik siin kohe, kus öeldakse, et kui varem leidis rakendus üles 35% tegelikest kontaktidest, siis pärast uuendust on see 66. Ehk et mingi äpp läks nagu konkreetselt 2 korda paremaks sellega, et tehti koodis natuke muudatusi ja see ei ole väike asi. Ja endiselt oli, ma ei tea, kas see 35% on varem kuskilt avalikkusest nagu läbi käinud või mitte, aga see on šokeerivalt halb number. Et kuidas meil ikkagi praktiliselt aasta aega ju räägiti, kui fantastiline äpp see on ja kuidas kõik peaksid selle installima, sellepärast, et võt see on ju oluline tugisammas, et mis tagab Eestis seda turvalisust ja tegelikult me praegu loeme, et ta toimis 3% peal ainult, et see oli ikka väga vähe ja 66 on parem, aga tehnoloogialt ootaks nagu rohkem enda. Ma saan aru, et see on keeruline asi, aga kujutage ette, kui ma ei tea, ükskõik milline e-teenus, mida me kasutame, toimiks 66%, aga 34% ei toimiks. Selles mõttes jah, see on tõsi, kuigi eks see 33 on parem kui 0 on ju. Et ta peaks vist aitama olukordades, kus nagu sa ei ole selle teise inimesega tuttav või ta võõras ja puht juhuslik kontakt on ja siis ta need olukord leiab üles, eeldades, et tuttavatele ma niikuinii ilma äpita ütlen, et kuulge, ma olen nüüd jäänud haigeks ja hoidke ennast ka eemal teistest. Et ootame siis, millal sellest 66% nagu veel kõrgemale saab. Ja siin tegelikult ma arvan, et aus oleks nagu öelda, et see ei ole kuidagi Eesti valitsuse või Eesti äpi tegijate otsene nagu süü,
et see efektiivsus nii madal oli, et noh, et olukord oli tol ajal, kui seda äppi tegema hakati, on ju kõigi jaoks uus. Ja nüüd küsimus, et kes on lähikontakt, et kuidas sa tõlgid selle Bluetoothi keelde või mingid telefonid, mis kuskil Rimi salatileti juures üksteisest mööda jalutavad, et ma ei tea, kas see on siis, mis on õige, kuidas me kirjeldame seda, et nemad põhinesid siis ühtedel andmetel või ühtedel uuringutel ja kuna vahepeal on aega mööda läinud ja kogu maailma teadlaskond on saanud seda koroonaprobleemi siit ja sealt poolt ja kolmandat poolt uurida, siis täna on lihtsalt paremad andmed, mille põhjal neid algoritme kirjutada ja täpselt seda see Hoia rakendus tegigi, aga sellest hoolimata madal ikka madal, jah. Eks ta ole jah, ja et mõnes mõttes ka kriitikat on saanud ka see, et ta toimib ikkagi vabatahtlikkuse alusel, et sa pead ise märkima sinna ja siis see signaal läheb välja. Et seda see uues versioonis nüüd muudetud ei ole ja ma saan sellest kriitikast ka aru, et ta ei ole efektiivne, kui seal automaatselt ei lähe need teavitused, et inimene peab ise otsustama, et ma nüüd annan märku läbi Hoia, aga see ongi selle privaatsuse tagamise nagu siis hind, et inimene ise kontrollib, kas tema andmed lähevad välja, et keegi tema eest seda ei lülita. See ongi selle äpi kõige nõrgem külg, et tegelikult ta sõltub ju meist endist. Jah, nii nagu kogu selle tervisehoiu eeskirjade järgimine tegelikult on ju, et keegi teine meie eest ei otsustama. Aga see on muide igal pool nii, et ma olen siin kuulnud ka näiteks nii lasteaedadest kui ma ei tea, töökollektiividest, kui suurtest korterelamutest, kus inimesed, kes on olnud koroonaviirusega nakatatud või kes on saanud nakkuse, ei anna sellest teada teistele inimestele. Ise, sul käib laps lasteaias või on käinud kogu aeg, lõpuks terve perega haige näiteks ja sa mingil X põhjusel lihtsalt ei ütle. Ja seda Hoia loogikat võiks ju sellisesse olukorda ka tõlkida, on ju, et keskajal, kui olid pidalitõbined, siis pandi sulle kelluke kaela ja sellega sa nagu ringi käisid, on ju, et teatades teistele sunniviisiliselt, et ma olen haige. Et ega riik ei saa tätoveerida ka inimestele, eks ole, otsa ette jõuga, et olin koroonas või olen koroonas, et see loogika on nagu sama, et kui me Hoia äppi ütleme, et peaks jõuga tegema, et siis ma arvan, et neid teisi olukordi peaks sama loogika järgi lahendama, aga vaadates suhteliselt niigi hüsteeriliseks kiskuvat meediapilti on mul seda väga raske ette kujutada, kuidas riik hakkaks veel jõuga midagi tegema Eesti kodanikele. Ma olen täitsa nõus sinuga küll, jah, aga ma täitsa jagan oma kogemust kõigi selle nüüd aasta jooksul, ma olen 2 korda saanud lähikontaktse teate ja mõlemad korrad läbi Hoia äppi ja 1 korra niimoodi, et inimene ka ise ütles mulle, ma teadsin seda inimest ja olin ja õnneks ise olen terve ja teine kord oli siis täpselt nagu selle äpp, see olukord, milleks äpp loodi, ehk siis ma ei tea üldse, kes see oli ja ükski minu tuttav ei olnud haige, aga kuskilt keegi oli minuga kontaktis ja jäi haigeks ja märkis, nii et vähemalt minu jaoks 1 korra ta on siis aidanud hoiatada. Ma ei tea, kuidas teiega? Mina ei ole näinud, aga kuulnud. Ja, aga võib-olla sa oled siis lihtsalt, sa oled kas eriti selline suur ebaõnne sõdur, Hans, või oled sa lihtsalt väga palju ringi liikunud võrreldes minu ja Meelisega, et kes teab? Ei tea, ei võta omaks ühtegi, aga võib-olla meie siit ära võta, jah. Lähme nüüd pausile. Digitunni tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia. Lähme digitunniga edasi ja me rääkisime saate alguses Hoia äpist, aga korraks peatuma veel siis pandeemia tehnoloogial, et tegelikult mis on selle hoiatamise äpi loogiline jätk? Loogiline jätk oleks see, et kui meil on äpp või vähemalt midagi tehnoloogia aitab meil tõestada, et see inimene on siis viiruse suhtes immuunne või ei jää haigeks või ei nakata teisi või vaktsineeritud. Ja küsimus on vaktsineerimispassis ja selles, kas me kunagi jõuame sinna maani, et meil on võimalik ennast siis oma vaktsineerimist tõestada tehnoloogia abil või käime ikka kollaste raamatukestega ringi, mis on siis klassikaline vaktsineerimispass, vähemalt meie maailma nurgas. Viimased teated on sellised, et eriti nagu meelekindlust ei süsti, sest et tundub, et iga riik ja ka iga riigi nurk on tegemas oma vaktsineerimisäppi, sest et teatavasti
Eesti lööb kaasa selleks, et üle-euroopaline vaktsiinipass tuleb, aga USA-s juba pandi käima mitte siis USA vaktsiiniäpp, vaid New Yorgi osariigi enda vaktsiinipass. Excelsior Pass, mis on koos IBM-iga tehtud. Neil on seal ju ka see vaktsineerimise kava iga osariigi kaupa eraldi ja see on nende kõige suurem häda, et ma saan aru, et vanasti pandi osariigid ka omavahel võistlema, et kes kõige kiiremini suudab vaktsiini hankida, siis mingit ühishankeid ei toimunud, nüüd see on nagu mindud ka sellega edasi, aga iseenesest nagu kummaline minu jaoks see, et kuidas me seda vaktsiinipassi siis nagu implementeerime, et mis me teeme nende inimestega, kes ei ole nõus ennast või ei saa ennast vaktsineerida, et me ei saa neid nagu kuidagi ühiskonnast välja arvata, et see oleks diskrimineerimine, eks, et kus see piir on. Ma saan aru, et lennufirmad kui erafirmad võivad nagu teha endale ükskõik mis tüüpi poliitikat, aga samas ka see ilmselt muutuks mingite suurte protestide allikaks, kui nad ütleksid, et nüüd on, kui see vaktsiinipassi ei ole, siis lennata ei saa, et see ma kujutan ette, et see tekitab nagu päris palju sellist poliitilist segadust. Ja ma tahtsin veel lisada, et ega me arutame seda siin küll on ju tehnoloogia saates seda teemat, sellepärast et see on asi, mida on võimalik tehnoloogiliselt lahendada, mis iganes rahvusvahelise e-riigi osana, aga nii nagu väga-väga paljud e-riigi teemad, siis see ei ole ka üldse ju nagu mingi tehnoloogiline küsimus, et kui me paneme 3-4 tehnoloogi ühte tuppa, nad tulevad tunni 2 pärast välja ja ütlevad, et põhimõtteliselt võiks seda asja teha nii, et see on järjekordselt ikkagi poliitika, ma ei tea, reeglite, bürokraatia, mis iganes küsimus. Ja rahvusvaheline koostöö, et iga riik kas ajab oma asja või suudetakse teha koostööd ja kui kiiresti see käib. Ehk ma tõstatasin võib-olla nagu selle teemaga küsimuse, et kas te kunagi usute, et te lendate lennukiga teise riiki või kas või autoga ja siis piiril näitate mingit mitte paberist tõestust selle kohta, et näiteks te olete äsja testitud ja olete negatiivne või teil on vaktsiini toime. Usute, et te kuidagi tehnoloogia jõuaks nii kaugele? Mina küll ei usu. Olen väga skeptiline selle koha pealt. Jah, et siin on nii tehnoloogilisi kui ka põhimõttelisi probleeme, eks ole, erinevate riikide vahel. Et see on päris keeruline ja seda süsteemi ellu viia. Sa ise usud, Hans, või? Ei, ma ütleme, unistada ju võiks vähemalt, et me Euroopa Liidus jõuaks mingisuguse ühtse lahenduseni, on ju, et me kõik, et kui on Schengeni ala vähemalt, siis vähemalt suudame kokku leppida selleski, et me mingisuguseid ühtseid reegleid usume kõik ja kui me peame piiril midagi tõestama, siis ma ei pea Horvaatias näitama Eesti äppi ja austerlane ei pea näitama Portugalis mingit oma äppi, nii et nüüd oleks midagi ühist. Tehniliselt saaks selle ju tegelikult sinna Schengeni andmebaasi sisse pookida külge, eks ole, et ilmselt ei ole keeruline, aga siin jälle tekib see probleem, et kindlasti paljud riigid ei taha nagu oma inimeste meditsiiniandmeid sinna teiste riikide andmebaasidest toppida või ühisesse siis, eks. Ehk siis seal on nagu tegelikult rohkem põhimõttelisi kui tehnoloogilisi probleeme, ma arvan. Ja ma arvan, et kui me siin Euroopa Liidu teema juures juba oleme, et siis meie järgmine uudis sobib siia väga hästi, et Euroopa Liidul on ka ikkagi suuri plusse peale selle, et me ei suuda siin vaktsiini teha või vaktsiinipassi teha. Ega mujal maailmas ka ei ole mingit rahvusvahelist süsteemi kuskil tehtud, aga meie kolleeg Aivar Pau on kirjutanud Delfisse loo sellest, kuidas Inglismaal või Suurbritanniasse minnes võib väga ootamatult nüüd inimestele kohale jõuda, et see riik on Euroopa Liidust lahkunud ja vähemasti Elisas ja Tele2 enam need Euroopa Liidu andmemahud, millega me oleme kõik harjunud, gigabaidid sinu kuupaketi sees, need ei toimi Suurbritannias. Ja Telia puhul on see asi segasem hetkel, Telia kodulehe andmetel justkui nagu toimivad, aga ta on siin näiteks toonud oma artiklis Elisa hinnad ja Tele2 hinnad ka. Elisa siis juba 1. veebruarist tegi selle muudatuse ära ja ilma eripiletita tuleb siis Suurbritannias 1 megabaidi eest maksta 1,5 eurot. Ja Aivar Pau siis kirjutab, et Tele2 on ka ära kaotanud ja seal maksab 1 megabait 0,052 eurot. Millest selline suur vahe ja kas siin on mingisugune, ma ei tea, viga sees või mingi ajutine nähtus, seda me ei oska öelda. Aga Elisa siis vähemasti pakub ka päevapiletit, mis oli vist 400 megabaiti. Et üldiselt tänapäeval on niimoodi, et lülita korra telefon sisse ja see 400 megabaiti võib sul olla lihtsalt halvemal juhul selle sisse lülitamise peale juba nagu ära kulunud, et see on ikka päris paras pauk.
nojah, tead mõnes mõttes ju, või mis mõnes, väga ühes mõttes on nüüd Suurbritannia meie jaoks samamoodi telefoniga reisimise mõttes, kui see peaks olema võimalik kunagi jälle, nagu lähed Ameerikasse või Argentiinasse või ma ei tea, Araabiasse või Indiasse, ta on üks kauge maa, millega meil on pistmist, sest nad ei soovi meie reeglitega mängida, mis Euroopa Liidus on ja kurb, aga ma ei tea, kas see oli tõesti siis ootus, on inimestel, kes ootused võiks selle kõiki hüvesid edasi nautida Suurbritannias ilma, et Brexitil mingit päris mõju ei oleks. Ja ma arvan, et see ei ole ikkagi veel laiemalt kohale jõudnud see, et nii on. Kui mitte muu, siis selline praktiline hoiatus võiks selle meie saatelõigul olla, et kui sa astud Londonist lennukist maha, ära lülita andmesidet, siis katsu nüüd mõelda, et mis edasi saab või uuri enne, et kuidas nende päevapiletitega need lood on. Jah, sest et 1,5 eurot megabait, seal on lihtne teha 3-kohaline või kallim mobiiliarve eurodes. Jaa. Meil on võimalik veel äkki vaadata mõnda kiiret uudist enne pausilimekut ja võib-olla on see Google, kes on ära teeninud selle väikse tähelepanu, kes on oma Androidi telefonides suutnud nädala ajaga tekitada sellise olukorra, kus inimestel lihtsalt äpid jooksid järjest kokku. Ükskõik, kas nad olid siis Google'i enda äpid või ka tegelikult oli seal teisi äppe, mis justkui nagu ei töötanud. Ja see jama kestis siis mitu päeva järjest ja on Eestiski inimestel selle sama probleemiga kokku puutunud. Ja ilma, et oleks saanud ise midagi teha. Ja probleem tuli välja on siis ühel nagu Androidi operatsioonisüsteemi all, või ütleme, põhikomponent WebView, mida kasutavad väga paljud erinevad äpid, mis oli lihtsalt bugine ja ei töötanud. Jah, ma ei tea, Meelis, sul on Androidi telefon, kas sul oli huvitav nädal või sa ei pannud midagi tähele? Ma ei pannud midagi tähele, huvitav, kas ma kasutasin valdasid äppe või mul joppas sellega, et lihtsalt seda viga minu telefoni ei avaldanud, aga ei olnud jah sellist näha kuskilt midagi ei töötanud. Seal oli suur hulk Google'i enda äppe näiteks oli minul Gmail näiteks töötas ilusti, ma ei tea, kas midagi muud Google'i, ma kasutasin fotos ka, mõlemad töötasid ilusti, nii et teisi Google'i äppe ma sel hetkel ei proovinud. No Samsung põhjusel lihtsalt vedas. Mis see võis olla ka seotud võib-olla mõne Androidi versiooniga, mul on suht panas, mul on Huawei telefon, mida enam ei uuendatud, on pisut pana, et Android 10 on siin peal. Aga sa võib-olla ei saanudki seda uuendust siis, jah? Näiteks see võis ka sind päästa. Aga mulle tundub... Kuigi Google ise ju tegelikult neid enda update'e pushib ju ka vaikimisi või nii-öelda isegi ilma teatamata. Et ja ma ei saa ikkagi päris nagu lahti sellest tundest, et Google'is, ma ei tea, kas seal nagu üleüldse midagi lonkab või vähemasti tundub, et kogu selle Androidi teemale nad on küll nagu käega löönud. Et see nende uus imeline operatsioonisüsteem Fuchsia on kuidagi nüüd järjest tulemas, et nüüd on näha, et ta järjest rohkem ronib sealt taustalt nagu avalikkuse ette, aga kindlasti on ta veel ikkagi päris kaugel sellest, et hakata reaalselt telefonidesse jõudma. Seda ma enne, ma ei tea, Meelis, mis sa arvad, enne 2-3 aastat ei julgeks küll ennustada. Paar aastat ikka ilmselt, jah. Jah, aga et kas siis nagu mingi uue asja ootus on nüüd niimoodi firmas keti maha tõmmanud või? Üldse mul tundub, et Google'il on väga segased ajad, et nad ei saa väga hästi aru, mida nad teevad ja kuhu nad tahavad minna. Võib-olla see on lihtsalt probleem ka selles, et mitte et nüüd kvaliteedikontrolli tehtud tarkvarale, aga see Android on nii suureks killustunuks nagu selliseks ookeaniks kasvanud, et seal on raske sellist ühtset kasutajakogemust luua, mis ei sisaldaks mingit bugisid. Aga see WebView on ikka nende nagu täiesti baasteenus, see on, ma ei tea, see on nagu küte põhimõtteliselt toas või mingi, ma ei tea, aken, see on ta on nii universaalne ja ta oli tegelikult Google'i enda telefonides igal pool katki, et see ei olnud näiteks mingi ühe tootja probleem. Nojah, oli mis oli, aga ma arvan, meil on aeg teha siia paus ja siis läheme edasi. Digitunni tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia.
digitund läheb edasi ja võtame nüüd teemaks juhtmevaba interneti ja võiks rääkida natukene sellisest uuest täheühendist nagu Wi-Fi 6. Et Wi-Fi on kindlasti juba kõigile, kes vähegi midagi teevad arvuti või telefoniga väga tuttav, traadita internetiühendus lühidalt öeldes, aga Wi-Fi ei ole siis selline ajalooline ühekordne nähtus, vaid tegelikult pidevalt edasi arenev standardite kogum. Ja Wi-Fi 6 tähendab nüüd siis järjekordset uut versiooni sellest tehnoloogiast, millega me saame siis juhtmevaba kohtuvõrgu teha tüüpiliselt oma kodus või kontoris või kuskil koolis või miks mitte ka kohvikus või kaubanduskeskuses. Wi-Fi 6 ei ole nüüd tegelikult selle nädala või selle aasta isegi uudis, et ta on juba mõnda aega olnud tegemisel ja loomisel, aga miks on oluline seda miks on igaühel oluline natukene järgi mõelda ja uurida, mis on Wi-Fi 6, sellepärast, et aastal 2021 on meil praktikas juba olemas seadmed, mis Wi-Fi 6 kasutavad ja nii tasuks järgi mõelda, näiteks kui koju mõni uus Wi-Fi seade osta, et kas Wi-Fi 6 see toetab ja miks. No, ma saan aru, et sina ja Meelis olete nagu shoppamas praegu seda teemat, et esimene küsimus on nagu see, mina küsiks kohe, et kui sa täna ostad Wi-Fi ruuterit, AC Wi-Fi, mis on siis muidu nii-öelda kõige uuem. Mina saan kuskil, mina ei tea, 200-300 megabitti üle õhu nagu kätte oma kodus ja arvestades Eesti kodude keskmist internetiühenduse kiirust ja seda, et kas mul on vaja telefoni või sülearvutisse 500 otseselt. Mina ütleks, et mina ei tormaks seda 6 ostma, arvestades, et tõenäoliselt on palju kallim kui Wi-Fi 5 või ei ole? Ta oli palju kallim, nüüd on ta jätkuvalt kallim, aga mitte enam nii palju, et hinnad on omajaga kukkunud. Aga jah, kallim on ta loomulikult, et korraliku Wi-Fi 6 ruuteri hinnaga peab ikka arvestama kindlasti üle 100 euro ja pigem sinna 150 kanti. Aga kui me kõik, mis nagu kahekohes numbriga jäävad, kipuvad ikkagi olema veel Wi-Fi 5 ruuterid, mis ei tähenda, et halvad oleks, et päris häid Wi-Fi 5 ruuterid on tegelikult olemas. Aga mõned asjad on, mis nagu Wi-Fi 6 tegelikult eelistama peaks, esiteks see, et tuleviku kindlus, mis loomulikult, et uued seadmed toetavad kõik Wi-Fi 6 ja mis tähendab seda, et tulemus võib olla ühenduse mõttes paremaks. Teine asi on see, et kui sul on kortermaja, kus on 30 korterit sinu kõrval, siis Wi-Fi 6 töötavad ja sul endal on TV kodu täis mingisuguseid asjade internetiseadmeid ja muid nutiseadmeid, siis tegelikult Wi-Fi 6 suudab nendes kohtades, kus on väga palju tarbijaid kõrval, tal suudab nagu paremini ressurssi jagada ja tagada nagu parema kiiruse. Ja samamoodi siis ka see, et kiirus tegelikult on üsna märgatavalt parem ja aku mobiilsetel seadmetel, läpukatel, telefonidel kestab kauem kui Wi-Fi 5, et nad suudavad nagu neid pakette efektiivsemalt edastada. Ja minu jaoks on ka veenev asi. Veenev oli ka see, et tegelikult, et võib-olla kui see kiiruste kasv ei ole nüüd nagu mingisugune 10-kordne või mäekõrgune, siis mis on selle uue standardi nagu suur eelis on see, et ta suurendab, ta on loodud selleks, et samal väikesel pindalal, näiteks korter, teenindada efektiivselt suurt hulka palju seadmeid. Et me oleme ära tulnud sealt, kus meil on üks laptop ja võib-olla ka üks telefon, kust vaadatakse videot korraga, vaid neid seadmeid on päris palju, mis korraga tahavad seda sama asja teha. Et ta siis suurendab, põhimõtteliselt Wi-Fi 6 lubab, lisab nagu ütleme siis nii, kujutame ette, et see on selline, ma ei tea, nagu kuller teenus, toon metafoori ja see lisab juurde veokeid, mis siis viib kaupa kohale palju kiiremini ja kõikidele nendele adressaatidele, et ta suudab korraga kõiki seadmeid teenindada nii, et kiirus ei lange. Ja kui ma vaatan ringi, mis on ikkagi tüüpiline kodu ja kontor, kus on kõik seadmed tahaks saada kiiresti ja korralikult netti, et mul ei olegi oluline see, et nüüd läbi ühel seadmel läheks, ma ei tea, 5 korda kiiremaks allalaadimiskiirus, vaid et kõikides oleks kogu aeg see maksimum käes. Ja Wi-Fi 6 seda peaks toetama, muide sa enne ütlesid ka AC nimetasid, et igaks juhuks ka üle korrata, et jah, et see, kuidas öelda, nomenklatuur läks siis muutus, et vanast olid need standardid olid AC ja N ja BG ja siis läks see asi lihtsamaks numbrite peale, et see AC on Wi-Fi 5 ja uus on nüüd siis Wi-Fi 6 nimega AX on need tähed.
ja siis nad tulid ja rikkusid kõik selle ilusad numbrid ära, tegid Wi-Fi 6E, millel on Wi-Fi 5 ja 6 vahega võrreldes 6 ja 6E vahel on veel suurem vahe, nii et 6E on veel parem. Kogu loogika läks jah, see on veel parem, aga see on Euroopas standard kinnitatud, nii et me isegi võib-olla ei pea sellest rääkima, sest et me ei tea, kas me sel või järgmisel aastal isegi seadmeid saame. Okay. Aga potentsiaalselt on seal üks sagedus juures, et lisaks 2,4 ja 5 GHz sagedustel on siis 6 GHz sagedus, mis on täiesti uus ja seal ongi küsimus selles, et 6 GHz pealt töötab praegu hetkel terve hunnik mingisuguse satelliit ja muud sideseadmed, mis peab enne välja lülitatud saama ennem kui see heaks kiidetakse Euroopas. USAs on juba töös. Aga see on tulevikku. Et teie ostaks seda Wi-Fi 6 isegi, palju ta on kallim, 30%, 50% või ei ole nii palju kallim? Korralik ruuter pigem 30% praegu, jah. Et kas tasub siis nagu osta või no ütleme, et kui sul ei ole täna ruuterit, et siis võib-olla on nagu loogiline, aga kas kui sul on väike, kui sul on väike, põhimõtteliselt see, et kui sul on väike korter ja sul ei ole praeguse kiirusega probleeme, siis pigem ei tasu. Kui sul on suurem korter, kus on rohkem inimesi, kes kasutavad netti, kus peab levima kaugemale ja suurtes korterelamutes, kus tõesti on, nagu minul siin praegu Lasnamäel on 36 korterit parandas, eks ole, kaks parandas kokku, kui ma olen kahe vahel, eks ole, siis on põhimõtteliselt potentsiaalselt mingisugune 100 korterit, kus võib tulla erinevaid signaalisega ja mulle vastu, nii et siis on sellel ikkagi potentsiaalselt kasu küll. Aga mis need kliendiseadmed on, mis täna siis 6 toetavad, et uued telefonid? Jah, enamus uusi telefone ja ruuterid, kliendiseadmed, kõik uued Inteli, ma ei ole kindel kas 10, aga kindlasti 11. põlvkonna siis Inteli protsessorite peal põhinevad arvutid, millel on Inteli enda graafikakaardis heitud, eks nendel on Wi-Fi 6 tugi. No mis on positiivne on see, et asi ei ole enam tippmudelites nagu iPhone 12 ja uus Apple'i MacBook Air ja Pro, et need on Wi-Fi 6 peal, vaid nagu me siin Meelisega enne saadet just jõudsime kindlaks teha, aga et Wi-Fi 6 on jõudnud ka sinna klassi, mis on siis nii-öelda see, ma ei tea, soodne kvaliteet või kuidas seda öelda, nagu näiteks uus Pocophone F3, mille hind, mis see oligi, mis ütles 300-400 euro vahel või? Ja Wi-Fi 6 toetab, et et need nii-öelda telefonid ja arvutid hakkavad juba tulema Wi-Fi 6 toega. Aga ma vaatasin just praegu teid kuulates, et minul on mesh Wi-Fi püsti. Seesama, mis on Telial Smart Wi-Fi nime all ja nagu ma ei tea, kas seda Wi-Fi 6 leviomadus on tõesti nii košmaarselt nagu paremad, et mesh ei oleks teemaks. Oskab keegi kommenteerida Meelis? Ei, sa võid osta ka Wi-Fi 6-ga meshi. Jaa, selleni tahtsin jõuda, kas te kujutate ette, palju need maksavad või? Seal ikka alla 500-600 euro. Jah, sinna 500 kanti vist on, jah. Minust küll ei tohiks arvata, et ta parandab levi ulatust kuidagi. Ta on pigem see, ütleme, ruutmeetrite ala võiks peaaegu samaks jääda, kus ta toimib, aga ta sellel alal suudab rohkematele seadmetele anda selle maksimumkiirus. Okay. Nii et kui sul on vaja ikkagi suurt pindala katta, siis on ikkagi sul vaja meshi, aga lihtsalt, et sellel pindalal siis Wi-Fi 6 on palju paremini tema tööd. Esimene asi, mis mul praegu siin silma jäi, on 2 Netgeari komplekt on 400 euro kandis, 3 on ilmselt siis paarsada kallim, üle 500. Mina vaatasin Saksa Amazoni, kuna mul lihtsalt juhuslikult oli see tääb oli lahti ja seal on isegi Orbid on, seal hästi sõltub vist mudelitest, Netgear on ka erinevaid. Ma näen siin ka 300-ga mingit odavamat. Tegelikult on TP-Linki uus Deco X20, mida minu teada Eestis ma ei ole näinud müügil veel, on alla 300 euro kolmene komplekt, nii et hakkab vaikselt ikkagi ta jõudma sinna Wi-Fi 5 tasemele. No ütleme nii, see on sellise esmase tarbija see lisamaks on ju, et ütleme, kui ei ole vaja suurt ruutmeetri pindala katta, siis ikkagi väga kiidetud on need Unify seadmed ja Unify'l on selline access point näiteks, mis on korraliku levialaga LR ja selle eelmine versioon maksab 90 eurot ja siis Wi-Fi 6 versioon on 170 ehk peaaegu 2 korda kallim, mis on lihtsalt tänu sellele, et ta on just praegu turule tulemas ja uus asi, ehk ta muidugi on kallim, aga selles mõttes on ta ka investeering ikkagi järgmisteks aastateks, kuna on ju teada, et meie kodudesse ja kontoritesse tuleb juurde veel rohkem seadmeid, kus me tahame saada kiiret ühendust.
ja muidugi selle, mis see firma see oli, tuleta mulle meelde, Unify, eks ole. Ma ei soovita nagu igal tavatarbijal praegu poodi joosta ja Unify seadmeid osta, et noh, et ma olen nõus, et tegemist on väga hea kraamiga, aga ta on mõeldud üles sättimiseks professionaalidele ja seal on terve rodu on selliseid noh, ütleme tärnikesi kohti ja tingimusi ja asju, mida sa pead teadma, et need Unify seadmed ei ole sellised, et noh, nagu Asuse ruuter umbes või TP-Link, et lähed poodi ju torkad saba seina ja ei tööta, et seal sa pead väga hästi teadma, mis sa teed. Ja, et sa pead väga hästi teadma, mis sa teed ja kuidas sa selle võrgu arhitektuuri läbi mõtled, aga muidu on need tõesti nagu väga head, jah. Ma ei tea, ma nüüd teie juttu kuulates ma ei oska ise nagu kohe kuidagi mingit seisukohta võtta, et mul on töötav mesh, millega ma olen rahul ja ma hetkel vist kaldun kategooriasse, et ära töötavat asja näpi, aga see on alati mõistlik, jah. Mõne aasta pärast tegelikult see, et kui sul on midagi olemas, mis hästi töötab, siis ilmselt sellepärast ei ole maksa uuendama jooksta, aga kui sul on vaja uut ruuterit, siis pigem tasub seda Wi-Fi kuud kaaluda. Jah, ilmselt küll. Muidugi mingil hetkel ilmselt peaks turule jõudma, siis loogika ütleb ka suur hulk kasutatud väga häid AC Wi-Fi seadmeid, mis tasub ja võib-olla ka mesh'e või et siis saab odavamalt äkki kätte. Aga meil on vist aeg teha siia paus ja siis jätkame. Digitunni tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia. Digitund läheb edasi ja vaatame veel, mida põnevat on viimane nädal toonud uudiseid ja üks huvitav selline mõõtmistulemuste ülevaade tuli välja, mis annab jällegi kõneainet Apple'i eelmisel aastal välja tulnud sülearvutite kohta. Eelkõige siis MacBook Air ja Pro, mis töötavad uue M1 8-tuumalise protsessoriga ja viimased mõõtmistulemused või benchmarkid, mis paneb selle protsessori samale pulgale levinud ikkagi AMD ja Inteli protsessoritega, ütleb, et see on põhimõtteliselt kõige parem asi peaaegu, mis saada. See oli väga vahva uuring. Ma ei tea, kas keegi teist jõudis sellega tutvuda, aga siin on, protsessoritel on mitu sellist, ütleme, skooringut või numbrit, mille järgi neid mõõdetakse ja kaks sellist olulisemat on single threadid ja multithreadid. Ehk lihtsamalt öeldes on siis see, et kas protsessori on ühe tuumakiirus või siis mitme tuumakiirus ja see väga sõltub siis, et mis tüüpi rakendused kuskil hästi töötavad, et kas need vajavad siis ühe tuuma või mitme tuuma, aga ühe tuuma kiiruses on see Apple'i M1, mis on ju sisuliselt on ta sülearvuti protsessor. Mul on ta ju MacBook Airi sees, mis on ilma ventilaatorita täis passiivjahutusega õhuke kerge seade, maksab 1000 eurot. Ja see on selles ühe tuuma kiiruses on ta kiirem kui kõik teised protsessorid, mida testiti, välja arvatud Inteli Core i9 lauaarvuti protsessor ja kolmandal kohal, teisel kohal on siis Apple'i M1 ja kolmandal kohal on siis Inteli Core i7 lauaarvuti protsessor ja siis tuleb terve hulk AMD Ryzeni lauaarvuti protsessoreid ja siis Apple'i siis pisike ilma jahutuseta sülearvuti protsessor ja siis troonib kõigi nende kohal nagu teisena, et tundub nagu kuidagi eriti uskumatu, eks, aga sellises maailmas me elame ja muide ma olen viimasel ajal näinud, Eestis ei ole nagu silma jäänud, aga hästi palju on hakanud tulema nende tippklassi Windowsi sülearvuti ehk siis Inteli protsessoriga sülearvutite selliseid allahindluspakkumisi, et küll on siin mingid Lenovo tippmudelid on väga soodsa hinnaga ja Delli XPS 13, mis on ju tegelikult super hea arvuti on ju. Sellel oli mingisugune korralik allahindluskampaania siin hiljuti USAs, et huvitav, kas on hakanud see nagu mõjutama, et kui mina täna nagu peaks, kui keegi tuleks mu käest küsima, et ta tahab umbes 1000 eurost sülearvutit, siis nagu kogu oma ameti au kokkuvõttes mul on üliraske talle nagu öelda, miks ta ei peaks ostma 1000 eurost MacBook Airi, mis on mis iganes Windowsi arvutist
2 korda kiirem, 2 korda parema aku vastupidavuse ajaga, ei lähe kuumaks ja ei sahise. See on täielik, väga lihtne vastus. Ja ma ei tea, kas see on ostjateni jõudnud niimoodi. Eks ta mingil määral kindlasti, aga ma arvan, et inertsi on palju ja on terve hunnik inimesi, kes eelistavad Windowsiteks ja ei saa hakkama Macosiga või ei taha ümber õppida. No ja seal on mingi... see, et tegelikult on ka ikkagi jätkuvalt probleem see, et olgugi, et tehakse kuskil allahindlusi, siis tegelikult arvutite turul nõudlus ületab pakkumist praegu seoses igasuguste koolide ja kodukontoritega, nii et mina ei näeks praegu väga suuri hinnalangusi mitte millegi, kõik müüks ära. No jah, ja ega nüüd ei maksa arvata, et Windowsiga PC-des, kus on Intel ja AMD protsessorid, et nendele nagu, et nad enam vastu ei saa või neil pole konkurentsi eelist, et neil on ju, lihtsalt platvorm on erinev ja on nii riistvaraliselt on need masinad erinevad, pakuvad lisavõimalusi kui ka tarkvara mängud, mis on Windowsil, mida sa ei saa Maci peal teha, ehk siis et valik, see on üks konkreetne, jah. Just, et kui ma lähen ostma, siis on konkreetsed miinused Maci puhul, aga... No see on ka ainus, mis mulle pähe tuleb, ma rohkem ei oska nimetada muidu. Jah, ütleme nii, et ma ka ühtegi väga suurt ei oska, aga ütleme Windowsiga, selle arvates on pisut rohkem valikut, ütleme minu jaoks ei ole pluss see, et mul oleks nagu puututundlik ekraan, on ju, aga äkki mõne jaoks on, siis sa leiad Windowsiga seda valikut, on ju, ja nii edasi. Aga kurb on, et ei ole nendel inimestele, kes Windowsi masinat väärtustavad nagu võrdväärset sellist jõudlust. Et see riistvara... Ega vist lähiajal ei tule ka just nagu aku kestvuse jõudluse nagu suhtest, eks? Jah. Ja, no Qualcomm küll midagi ju teeb, eks ole, aga neil just tuli uus välja, mis sobib ka lauaarvutitesse, seal ei ole midagi rõõmustavat. Et nad peavad ikkagi täitsa põhimõtteliselt uue tooteni jõudma enne kui see nagu Windowsi arvutitesse tuleb ja eriti tänases maailmas võtab see kindlasti aega. Jälle ma arvan, ma ei tea, paar aastat ja siis peab Microsoft oma tarkvara tööle saama ja siis peavad kõik need enne Inteli protsessorile kirjutatud äpid üle tulema. Ma arvan, see on ikkagi aastate pikkune selline mõnus auk praegu, kus Apple võiks põhimõtteliselt purjetada nii nagu ise tahab. Just. Üllataval kombel Apple'i turundus, ma ei ole päris kindel, et on selle teadmise inimesteni suutnud viia. Ja Apple'i turundus on ikkagi mitukümmend aastat olnud maailma parimate hulgas. Jah, hämmastav aeg tegelikult, tõesti, hämmastav aeg. Ja selle kõige juures see, mis Meelis ütles, on ju ka tegelikult väga õige, et hoolimata sellest kõigest on nõudlus nende kehvema jõudlusega masinate vastu ei ole ka kuhugi kadunud, et see on ikkagi püsib, et ostetakse ära. Et see on niisugune veider aeg, umbes nagu graafikakaartide turul, kus ikkagi ei saa normaalse hinnaga graafikakaarti osta, aga ka see ei tähenda, et see olukord ka muutuks, et ikkagi on tootmine järgi ei tule. Et elame huvitaval ajal. Absoluutselt. Võib-olla siis sellega võikski tänase saate kokku võtta ja elame veel ühe huvitava nädala, kuni oleme jälle teiega eetris järgmisel esmaspäeval. Nägemist! Digitunni tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia.